El-Îşarat û Et-Tenbîhat. El-Îşarat û Et-Tenbîhat behsa tenaqud e. Ve la tezunnenne, texmîn neke, enne qewlena leyse bil-îtlaqi şey'un min cebe. Binê dîqata kelîmekî tenê bike. Leyse bil-îtlaqi, bil-îtlaqi leyse. Leyse bil-îtlaqi şey'un min cebe û bil-îtlaqi leyse şey'un min cebe. Yani firqa her diye. Ferqa di nabeyna he. Firqa nabeyna her diye de heye. Yani leyse bil itlaqi o bil itlaqi leyse. Yani bil itlaqi li pey leyse be o berî leyse be firqa heye. He? Bil itlaqi leyse şey'un min cebe û leyse bil itlaqi. Yani ku ku leyse bil itlaqi be leyse ser itlaqê binê usulek qaydek ye wayê. Ev yanî ka ta tê bîra Şerhulmuğnî da bû, ku da bû me dixwendin, me digot kî eger kelamekî de nefî hebe, nefî cana berê xwe de qeydê, cana berê xwe de qeyd û miqeyedê, cana berê xwe de miqeyedê tenê. Şimdî di vir de ku dibê leyse bîrîtlaqî, di vir de leyse berê xwe daye nefiyê. Demek ne îtlaq e, mutlaqa Leyse deqekî, leyse berê xwe daye nefiyê, leyse bi xwe nefiye, çawa leyse berê xwe daye nefiyê? Yani berê xwe daye qeydê, qeydê, qeyde bilîtlaqî ye. Ha, ew savê ha. Qeyde bilîtlaqî ye, berê xwe daye qeydê. Ha, ew savê ha. Yani qeydê nefî kiriye. Wêga wexta ku qeyd nefî bibe, yani ku leyse bilîtlaqî şeyün min cebe. Yekî ji ceyê ku bebe mutleq nine. Tamam. Demek çi ye ku mutleq nîn be muqeyyed e demek. Tamam. Yani ez olan. Yani şeyün min cebe heye ancak bil itlaqi leyseye. Bi itlaqê nine. Ha, tamam. Bi itlaqê ne. Yani ku cebe mutleqa nine. Tamam. Cebe ye ama ne mutleqa. Tamam. Ne bi itlaqê. Yani wêga nefya ceyê ji beyîtiyê nayê kirinê. Tamam. Cebe ye ama mutlaq na. Ha, tamam. Muqeyyed e. Tamam. Ellezî ev leyse bi itlaqî cebe neqîdu qewlîna neqîdê gotina me ya ku bil itlaqî şey'un min cebe. Bize ew leyse bil itlaqî Tamam. Were ye. Erê. Tu leyse bil itlaqî ji wê de rake dibe çi? Dibe bil itlaqî şey'un min cebe. Tamam. Yani di vir de îja ew îtlaq wê qeydê wê qeydê nefî serê rabû. Leyse bil itlaqî wexta ku tu neqîdê leyse bil itlaqî çi ye? Neqîdê leyse bil itlaqî bil itlaqî ye. Bil itlaqî şey'un min cebe. Eh. Wexta ku te got leyse bil itlaqî neqîdê viya çi tê? Qarşî viya ê ku wexta ku mutleqa bil itlaq tiştekî ji ceyê benine. Tiştekî ji ceyê benine bil itlaq ne bi itlaqî şeyek leyse bil itlaqî şey'un min cebe. Yani şeyekî ku ji ceyê bebe ne itlaq e, ne mutleqa ye. Yani tamam cebe ye ama mutleqa nine. Tamam. Ayca weke neqîdê wê çi tê? Neqîdê wê tê mutleqa ce şeyekî ji ceyê be yani ce ku hebe be ye. Tamam. Tamam. Yani leyse bil itlaqî kete qarşılıqî wî kete qarşî wî neqîdî bû bil itlaq. Tamam xoş. Adibîkî wela tezunnenne enne qewlena leyse bil itlaqî ve fî mana qewlina bil itlaqî leyse şey'un min cebe. Bele. Leyse bil itlaqî di mana bil itlaqî leyse şey'un min cebe nîne. Ve fî mana qewlina bil itlaqî leyse şey'un min cebe. Yani huve huve ew huve raca kî canî bay? Wela tezunnenne enne qewlena huve gotina me ku em dibên leyse bi itlaqî şey'un min cebe ev ya nîne tu zan neke ku ev ê gotina huve fî mana qewlî di mana viya de nîne. Yani ev ya nefya itlaqê ye. Ev ya nefiya itlaqê ye, ev ya nefiya mutlaqê ye. Belê. Bir daha dikkat bike. Belê. Ê ewil nefiya itlaqê ye. Tamam. Leyse qeydê nefî dike. Tamam. Ê didiya leyse ner ser itlaqê, li ser qeydê nîne, li ser muqeyyedê ye. Nefiya muqeyyedê ye. Yani kutubê jî bil itlaqi leyse şey'un min cebe mana wî çi ye? Mana ku bil itlaqi mutlaqa leyse şey'un min cebe. Mutlaqa, mutlaqa tiştekî ji ceyê benine. Yani? Yani ku yani bila qeyd bil itlaqi mutlaqiyetle tu tiştekî ce benine. Mutlaq yani tu bibî kê derê jî, tu bikî zarurî jî, tu bikî nam çi jî, tu bikî edemê mana viya dibe kî yani ku dibî wekî ku bije la şey'e min cebe. La şey'e min cebe. Ev ya dibe mana wî. Bil itlaqi dibe mana wî. Dibe mana salîba kulliye. Îca ku tu bêjî leyse bil itlaqi şey'e min cebe. Mutlaq nine dime şe cebe ye ama ne mutlaq. Ha. Îca ku cara di diya da bil itlaqi ne. Yani ew ji xwe kökten tişkê tine. Ne bi itlaq û ne bi ne itlaqê ji xwe qet'î Bil ve as. itlaqi leyse şey'e min cebe. Mutlaqa tu tiştekî tune cebe nine kesî nine. Yani tu tiştekî jê be tune. Qeyd nefî berê xwe daye muqeyyedê, muqeyyedê nefî kiriye. Ferqa ku di navbeyna qeydê nefî bike, muqeyyeta ku qeydê nefî dike, muqeyyed dimîne müsbet. Erê. Wexta ku bê leyse bi itlaqê, mutlaqa cebe nine, mutlaq ye demek cebe ye ama ne mutlaq. Erê. Fakat wexta ku tu bêjî bil itlaqî mutlaqiyetle tu tiştekî cebe nine, yani demek ki ce la şey'e min cebe ye, manayı ev e. Nefiya muqeyyedê ye. Belê. Tamam. Nefiya muqeyyedê. Çê bûye bu? Erê, erê. لأن الأول çima ev leyse bil itlaqi şey'ün min cebe di mana bil itlaqi leyse şey'ün min cebe nine. Çima nevşaye? لأن الأول ليس بإطلاق شيء من جبه قد يصدق الرأس مع قولنا بالضرورة كل شيء بجبه. Tabi mutlak cebenine. Demek bir darureti cebe olur. Ha, evet. Bak kayıt kadın ne be? Ha. Bak. Mutlak nene ama mukayyet tamam. Evet. Yani mutlak cebenine ama mukayyet bir darureti be cebe. Tamam. Fakat kütübü la şey'e min leyse bak kütübü bir itlakı leyse şey'e min cebe tenikar dedi bir darureti şey kullu cebe. Yani ev çünkü ev kat'iye ev mutlaka yani. Ve la yasluku ma'ahu bi ev kavluna bir darureti kullu cebe ev ya sadıka ama leyse bil itlaqi leyse şey'in min cebera sadık nab. Ve la yasluku ma'ahu ma'a khulfin el-akhar. Ma'a khulfil akhari. Ma'a khulfin el-akhar. Ve la yasluku ma'ahu ma'a khulfin el-akhar. Evet. Yani ne sadıka ev megu yasluku ma'a kavlina bil darureti ev ya sadıka bi evvel ama ev kütübü leyse بالإطلاق ليس شيء من جبه ولا يصدق معه صادق لنا بالضرورة كل شيء جبه صادق لنا معه قال بالإطلاق ليس شيء من جبه مع خلف الآخرين قال إنك مخالفة جرى نابا ترى. يعني أزوران جابش فهم كريه ليس بالإطلاق شيء من جبه كتبيجي دبا كتبيجي بالضرورة كل جابة برد به راسته ama كتبيجي اللي بالي كتبيجي بالإطلاق بله اللي كتبيجي بالإطلاق ليس من جابة كتبيا بيجي أفيا بالضرورة كل من جابة برنابة بالضرورة كل جابة نصادقة برنا صادقة. شوني وقتا كتب بإطلاق ليس شيء من جابة يعني وقتا كتب كتب بيجي لا شيء من جابة. يعني بالضرورة نويدا تأثير ناقي. من جابة. Ev bi darureti kullu şeyin kullu cebe badura nabe sadık. Pera uk nake, pera tesir nake. Nabe sadık. Çünkü her du nakidi hep. Ya ev sadık ya ev sadık. Rast. Ama idini kada davra dibin sadık. Demek ki leyse bil itlaqi şey min cebe ama bi darureti kullu cebe. Mene. Evani herdia evi leyse bil itlaqi kullu cebe her du dibin sadık. Mene. Ama bil itlaqi leyse şey min cebe و بالضرورة كل جابه بهورا نصادق وزديت. Evet rast. Tamam. E bu ya. Mene. Dem başlı. Baş ana başı. Evet kaydı da binere nizanım. İnşallah evi hoş girdi ben. İnşallah. Tamam. Yuridu. Musanif avad. Tıkabden ge leysti. Erelim leystima. E tamam. Ana başı inşallah baş. Mene. İnşallah. Yuridu enne selbel itlaqi. Mene. Selbel itlaq. Leyse bil itlaqi. سلب الإطلاق يعني ليس بالإطلاق. تمام. الذي هو نقيض الإطلاق. سلب إطلاق نقيض إطلاق. يعني إطلاق وسلب إطلاق طبعا نقيض بيه. نقيض ليس بالإطلاق الذي هو نقيض الإطلاق كتب بالإطلاق ليس شيء من غاية وجوه دري بيجا. أنا غاية وجوه دري بيجا. لأن سلب الإطلاق الذي هو النقيض الإطلاقي ليس سلب الإطلاق الذي هو النقيض ليس من السلب إطلاقي هو إطلاق السلبي. عين السلام. يعني سلب إطلاق إطلاق السلبي نينه. سلب إطلاق إطلاق السلبي نينه. Yani سلب إطلاقي mutlak tüne diyorlar. Ama إطلاق سلبي أو şey itlak ci Xudayê selbiyet li kê dire li muqeyyedê. Li muqeyyedê. Muqeyyedê kullu kullu leyse şey min cebe. Yani ez olan yani selbül itlaqi tu yani mutlaqiyet selbdiki. Ama baqeyde be ev tişt heye. Ama itlaqa selbi yani selbiyet mutlaka. Selba itlaqı. Selba itlaqı. Yani tu itlaq eratiki. Ha. Öyle İtlaq eratiki. Ev yani ka ellezî ve nakidul itlaqı. Selba itlaqı nakid itlaqı. Öyle. İtlaq demek yani kutu He bu ne? Mutlaka bir şey var. Kutu selbiki demen ne bir şey. Ha. İcat tu. Selba itlaqı ku nakid itlaqiye. Leyse ve selba itlaqı nine itlaq selbi. Tamam. Selba itlaq itlaq selbi nine ellezî ev itlaq selbi ku huve ahadu kısmeyn itlaqi. Yek her du kısmeyn. Şimdi itlaq du kısme. İtlaq salibeye ama ne salibeye. Yani itlaq salibe olan yani be kaydu şart evya salibeye. İca evya itlaq evya itlaqe. Evya itlaqe. İca selba itlaqe yani ev itlaqiyet te selb kirin ama ku muqayyed be heye. Muqayyed be heye. وهو إطلاق السلب الذي هو هو نقيض الإطلاق الذي هو إطلاق السلبي الذي أو إطلاق السلبي كيكو أحد قسمي الإطلاق. تمام. يجهد قسم إطلاقه فهنا سلب الإطلاق العام سلب إطلاق عام. تمام. ليس بإطلاق شيء من جابة مثلا يقع على ضرورة المخالفة. يعني وقد برست ضرورة مخالفته يعني مثلا كتب بالإطلاق شيء من جابة. يعني واقع سر يدبه نابه واقع سر دبه. يعني هذا راس ما راس. يعني إجا فإن سلب إطلاق العام يقع يعني يقع على ضرورة المخالفة. يقع على ضرورة المخالفة. وسلب الإطلاق الخاص. ماله؟ إطلاق الخاص بتشبه إطلاق السلبي. يعني إطلاق الخاص إطلاق السلبي وسلب إطلاق الخاص يقع على الضرورتين جميعا. Vak'ê ser her du darura jî dibe. Yani hem darureta çawa her du daruret? Vak'ê ser mize selba itlaqa am yeqew ala daruretil muhalifeti ser darureta muhalifeti vak'a dibe. Erê. Darureta muhalifeti vak'a dibe. Yani ku mesela kutbe leyse bil itlaqi şey min cebe. Tamam. Ev yani ka vak'ê ser darureta muhalifeti wî bil itlaqi şey min cebe mesela karî bir darurete. Bele. Ama vesel bil itlaqil khasi Bele. Hocam leyse mesela bil itlaqi leyse şey min cebe ev yani ka yekavu ala darureteyni. Ha. Vak'ê ser her du daruretat be. Yani ku çi? Yani kesinlikle bil itlaqi leyse şey min cebe mutlaka çi daruri çi gayri daruri. Ha, em ya qom bilat kan bele yani qayd be qayd ha qaydat tebrat kan. Cemi'a. Ve itlaqu selbi kutubi bil itlaq leyse bil itlaqi şey min cebe la yakav aleyhima ve kayse darureta nabek hedu darureta nabek. Çünkü tabi bil itlaqi leyse şey min cebe yani vakta ku bil itlaqi nim be yani ve gavi mutlak nina ama بقيده بد be. Cebe. شامل سر إطلاق النار. وقد مر بيان هذا. ماذا؟ وإطلاق السلب لا يقع عليه مرسل ضرورتنا وقد مر بيان هذا مرة أخرى بيان السلب إطلاق سلبي. سلب إطلاق إطلاق سلبي هي ضربة اسمية جار كذا حين قال وقتك مصنف قلت والسالبة الوجودية التي بلا دوام. من دقة كلمة بك في العبارة أوكي. والسالبة الوجودية التي بلا دوام. سالبة وجودية بدوام. تمام. بذا الوجودية صفة سالبة يعني سلبة هي سلب موجودة. سلب موجودة وبيضة. موجودة موجودية بدوام. تمام. Mesela insan ne katibi ama devamı ne katibi ne cana kitabet edik. Hiye gayru salibet vücudi. Evya yani vücuda kitabet ediken yine. Salibetul vücudi yine. Vücudu salibeti salibeti. Salibetul vücuda bila devam nine. Yani kütübü salibetul vücudiye elleti bila devamı. Mesela kütübü ki efendim insan katib nene. Yani katibi bil fi'line tübezey katibi bil fi'line olabilir. Tamam. Evet. Ama evya selba vücuda bila devam nake yani ana katibi bil fi'line ama şimdi katibe olabilir. Tamam de ica ev es salibetul vücudiyet o salibetul vücudi. Van her diya ca disa manake çava yani usa fark kebeke. Bine es salibetul vücudiye. Yani mana ku selba hebuy, selba kibuy. Nefya hazır. Ev ya nefya, ev ya selba vücuda daimi nine. Tamam mesela. Yani selba hazır, selba vücuda devamı nine. Mesela dakiki. Ana, dakiki, ana ne katibe? Ama Eski din saati düşüne kat. بس يا خوش بوا. بني ابيا صالب الصالبة الوجودية يعني اب سلبا آناية سلبا آناية يعني اب نبون آنا نه دائمية التي بلا دوام كتب. تمام اما اجا ام هي صالبة الوجودي اجا صالبة هبونا وش كوكي نبي؟ هي غير صالبة. تمام الصالبة الوجودي صالبة الوجودي إجا أبيا سلبة هبونا وش كوكي دك. تمام خوش. Şimdi دقيقة دقة أفرابك. El vücudiye sıfeti selbiye. Yani Bine sıfeti adnika salibe idafa bal vücudiye var. Tamam rast. Ev ya Bak selba içeri vücude. Selba vücude ji kokê dike zolam. Ev ya selba vücuda heyî dike. Ev ana a hazır. Aha. Tamam hoş. Valla Fe Seyda in eredna em devam kin. Ev ya dirêja. Tu zayn dixwazim mirov sekine. Valla mirva bise. Ama en Evet, tamam. iyisi. Mira Ama hoş şey bu ne bir şey. Tamam ya baş. Esabakum Allah.